Þá erum við aftur komið með 7 mælingar hérna. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Skrifa það hjá okkur. N er jafnt á 7. Og nú ætlum við að reikna 5 mismunandi lýsistærðir fyrir breytileika. Áðan vorum við að horfa á miðju gagnanna, en það er oft ekki síður mikilvægt að átta sig á breytileikan í gagnunum okkar. Og svo fyrsta er mjög þægileg, það er spönn gagnasafnsins og hana reiknum við hreinlega sem að við mismunurinn á hæsta gildinu og lægsta gildinu. Og hjá okkur er hæsta gildið 10 og það lægsta er 2, svo spönnin er 8. Næsta lýsistærðin það eru fjórðungamörkin. Og fjórðungamörkin eru mikið notuð og þau segja okkur ansi margt gögnin okkar. Við skulum byrja bara á að reikna þau út og svo ætla ég að segja ykkur frá hvað þau tákna. En nákvæmlega eins og þegar við reiknum út miðgildið áðan þá þurfum við að byrja á því að raða gögnunum okkar upp í stærðarröð. Svo ég ætla að skrifa hjá mér, hér er ég með 2 og svo 3, 5 og 5 og 6 og 8 og 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 mælingar, allt á sínum stað. Ég þarf að byrja á því að finna hvar hérna í þessari röð finn ég fyrsta fjórðungamarkið, annað fjórðungamarkið og þriðja fjórðungamarkið. Þau eru sem sagt 3. Þannig að ég byrja á því að reikna sæti í röð og við skulum nota Q1, Q2, notum það hérna núna, og Q3 til þess að tákna fjórðungamörkin. En aftur, ég er ekki að reikna út fjórðungamörkin hér, ég er bara átta mig á hvar þau eru í þessari röð hér. Til að finna sæti í röð fyrir fyrsta fjórðungamarkið, þá nota ég þessa formúlu hér. 0,25 sinnum n + 1. Fyrir Q2 þá er það 0,5 sinnum n + 1. Og svo hérna Q3 þá höfum við 0,75 sinnum n + 1. Og aftur við setjum bara n jafnt og 7 hérna inn. Svo hérna út úr þessu þá erum við 8 sinnum 0,25 eða 2. Hér erum við 0,5 sinnum 8 eða 4 og svo 0,75 sinnum 8 eða 6. Og aftur, þetta er ekki fyrsta fjórðungamarkið, annað fjórðungamarkið og þriðja fjórðungamarkið. Þetta er hvar finn ég þessi fjórðungamörk eftir ég er búin að raða gildunum mínum upp í röð frá minnsta og í það stærsta. Þannig að fyrsta fjórðungamarkið það er í sæti nr. 2. 1, 2, hér er fyrsta fjórðungamarkið mitt. Þetta er Q1. Næsta er nr. 2, 1, 2, 3, 4. Þetta er Q2 og 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hér er Q3 að finna. Þá skrifum það hérna til að hafa þetta. Q1 er jafnt og 3, Q2 er jafnt og 5 og Q3 er jafnt og 8. Q2 er miðgildið okkar. Og við túlkum það þannig að 50% af mælingunum okkar eru 5 eða lægri. Þetta er sem sagt miðgildið. Þetta er bara gildið sem er í miðjunni. Ef við horfum svo á fyrsta fjórðungamarkið, þá er það gildið sem stendur í miðjunni á þessum svona lægri gildum hérna, vinstra megin við miðgildið. Það að við höfum fengið út hérna að Q2 er jafnt og 5. Fyrirgefðu, nú erum við alveg rugluð, við ætlum að horfa fyrst á Q1. Q1, það ég hef fengið að Q1 er jafnt og 3, það segir mér að 25% af mælingunum mínum er 3 eða minni. Og eins og ég sagði ykkur áðan, 50% af mælingunum mínum er 5 eða lægri. Q3 hérna, 75% af mælingunum mínum eru 8 eða lægri. Og þið sjáðu að Q3 það er hérna talan í miðjunni hér, Q2 er talan í miðjunni á öllum gögnasafnunum og Q1 er talan í miðjunni hérna. Ef
þið fengið út hér ekki slétta tölu út úr því hvar fjórðungamörkin að finna, að þá takið einfaldlega meðaltalið af þeim tölum hefði ég fengið út 2,5 hérna, tekið meðaltalið af gildinu sem í sæti 2 og sem í sæti 3. Þetta voru fjórðungamörkin. Fjórðungaspönn, sem kallast interkvartal range á ensku, einfaldlega mismunurinn á þriðja fjórðungamarkinu og fyrsta fjórðungamarkinu, sem hjá okkur eru 8 mínus 3, ekki satt? 8 mínus 3 eða 5. Það fjórðungaspönn. Nú, dreifni. Nú ætlum við að fara að reikna út dreifni. Og jafnan fyrir dreifni, hún lítur svona út, y saman sem 1 og upp í n af xi mínus x bar, sem meðaltalið, í öðru veldi og svo deilum við í með n mínus 1. Ef við horfum aðeins hérna á þessu summu, almennt þetta sett frá 1 og upp í n og ég get breytt þessu bara hjá okkur nú litla n jafnt á 7. Svo ég geri þetta. Þetta hér eru fjarlægðir frá hverri einn og einustu mælingu upp eða niður í meðaltal mælingana. Og við getum kannski rifjað upp sem við reiknum á hann að x bar 5,57. Ég ætla bara að skrifa það hjá mér hér. Við reiknum það áðan út. 5,57. Þannig hérna skoða ég hvað langt frá hverri einn og einustu mælingu upp eða niður í meðaltalið, hef það í annað veldið, legg svo við næstu fjarlægð frá næstu mælingu upp eða niður í meðaltalið í öðru veldi og svo deilum við með n mínus 1. Þannig þetta svolítið handavinna, en við hefjumst bara handa. Fyrst þegar við förum inn í summuna þá ég saman sem 1 og þá ég að vinna með fyrstu mælinguna sem hjá okkur 10. Svo við segjum hér 10 mínus x bar sem 5,57 í öðru veldi. Og þetta summa, svo ég þarf svo að leggja við, förum við í næstu mælingu sem eru 2. Svo hér ég með 2 mínus 5,57 í öðru veldi. Og þetta ger ég svo fyrir hverja einu og einustu mælingu og stundum þegar við erum að skrifa svona upp og nennum ekki að skrifa upp hvern einn og einasta lið, þá getum við notað svona punktur sem þýðir haltu svona áfram. Hérna myndi ég taka næst 5 mínus 5,57 í öðru og svo 3 mínus 5,57 í öðru og svo framvegis. Og svo enda ég bara hérna með síðasta gildi sem 6 mínus 5,57 í öðru veldi. Nú, svo þurfum við að deila með n mínus 1, n-ið okkar 7, svo n mínus 1 6. Og út úr þessu ætti að koma svo mikið sem cirka bát 45,71, skrifum það hérna, 45,71 deilt með 6 og það jafnt og 7,62. Og þá getur maður svona að hugsa sér, hvað þýðir þetta? Dreifni jafnt og 7,62. Það ekkert rosalega þægilegt að vinna með fyrirbæri dreifni. Og það getur kannski hugsað okkur að þetta væri mælingar á, hvað veit ég, þyngd á köttum eða eitthvað svoleiðis. Nú veit ég ekkert alveg hvað kettir eru þungir. En ímyndum okkur það að meðalþyngd kattanna 5,57 og dreifnin 7,62. Hvað þýðir það? Horfum aðeins á þessa jöfnu hérna. Byrjum á því. Meðaltalið hérna, ef þetta verður kílógrömm, þá verður mælieiningin á meðaltalinu líka kílógrömm. En hérna í dreifninni, þar sem við erum að hefja þetta allt í annað veldið, þá mælieiningin hér orðin kílógrömm í öðru veldi. Og það eitthvað sem við svona skynjum kannski ekki rosalega vel. Þess vegna miklu algengara að við notum staðalfrávik. Og það mjög auðvelt að reikna staðalfrávikið út ef við erum búin að reikna hérna dreifnina út. Af því að staðalfrávikið við getum sem sagt, ég get skrifað jöfnun upp en það kannski alveg óþarfi, en staðalfrávikið hreinlega kvadratrótin af dreifninni. Þannig að reiknum staðalfrávikið hér, þá það rótin af 7,62
og rótin af 7,62 er 2,76. Þannig að nú vitum við, aftur ef þetta væri þyngd katta, meðalþyngd katta væri 5,57 og staðalfráviki væri 2,76. Þessi 2,76 gætu við túlkað sem, muniði, að við erum að skoða hérna fjarlægðir frá meðaltali. Þannig að þetta 2,76 hér gætu við túlkað sem dæmigerð fjarlægð frá meðaltalinu.